Gwneud basgedi a dodrefn allan o wiail y mae Tom Jones a Kevin Burgess. Bu Tom Jones yn di-waith am flynyddoedd, methu gweithio am gyfnod tra'n magu'r teulu. Ac yna pan ddaeth ydi'r wasgiad ac yn ta eisiau gwaith, doedd dim ar gael. Cario glo oedd y job ddwytha wnaeth o, ac yn ystod y blynyddoedd oedd ei flastod tra'n cicio i sodla segur, dechreuodd ymhel a gwneud basgedi allan o gansan mewn canolfan gymdeithasol leol. O dipyn i beth daeth yn dipyn o law ar drin y gansen, a symud ar gyngor yr athro yn y ganolfan i drin gwiail. Erbyn hyn mae'n cynllunio llawer o'r cynnyrch, ac yn ei gyfri ei hun, yn cydnabod ei fod yn dal i ddysgu yn grefftwr. Digon tebyg ydi hanes Kevin Burgess, yr ail o'r Cribmen. Y Cribmen ydi enw'r cwmni, gan mai cryd i fabanod oedd y peth cyntaf a wnaed gan y ddau. Bu Kevin yn ddi-waith am 4 blynedd. 4 blynedd weithiau fywyd, meddai fe. Wedi gweithio ar stadau adeiladu fel labrwr, roedd yn un o'r rhai cyntaf i deimlo brath di-weithdra. A'i hen ddiwydiant wedi dioddau bron yn waith na'r un. Mae'r ddau'n cynhyrchu toreth o bethau, ac wedi casglu cryn nifer ohonyn nhw at ei gilydd, ynghyd â llawer o archebion, fe danghoswyd i reolwr banc. Gwelodd hwnnw wedyn fod na bosibiliadau a rhoi benthyciad i'r ddau. Yn ôl Kevin, hwnnw oedd y diwrnod gweitha neu fywyd. Doedd ganddo fo rioed gyfri wedi bod mewn banc, ac yn sicr doedd o rioed wedi cael 50,000 o bunna gan neb o'r blaen. Ond wedi gadael y ciw dol a mynd ati o ddifri, daeth pethau drefn yn weddol sydyn, a bellach mae'r archebion yn dod yn gyson. Tydi trydydd cymeriad y stori ddim yn gweithio'r gwiail, ond mae ganddo ran allweddol yn y fenter. Brian Hartley ydy'r gwerthwr, yr ysgogwr a'r pen busnes sydd tu ôl i'r fentar. Mae'n gweithio fel gweithiwr cymuned yn Llanrhymney ac yn falch o bob un yma'n ei gael oddi ar y ciw dol. Yn ystod y flwyddyn a hanner ers ffurfio'r cwmni, mae wedi treulio dyddiau lawer yn crwydro, yn hel archebion ac yn gwerthu, a hynny'n ei amser ei hun. Y tro yma yn sioe arddwriaethol Caerdydd. Nad ydy'r cynnyrch yn rhad, eto mae cryn brynu arnyn nhw. Y fasgiad Alibaba yn 1.15, y cryd a enilliodd yn ddiweddar wobr cyngor Creffta Cymru bron yn 20 pint, a'r gadar ddwbl chydig dros £100. A'r cynnyrch sydd wedi ei wneud mewn plodi yn Llanrhymni yn gwerthu bobl sy'n ddau byd, ac yn cadw rhestr y di-waith o leia 2 yn llai o ran nifer.